Çene ekleminden ses geliyorsa bu uyarıyı kaçırmayın. Tıklayan çene yaklaşan bir probleme fısıldar. Klik sesi genelde disk lokasyonunu işarettir. Başlangıçta ağrısız olabilir ama zamanla sınırlı açılma, kilitlenme, kas spazmı gelişebilir. Geçici sandığınız klik ileride kalıcı bir soruna dönüşebilir. Erken dönemde oklüzal denge, dinamik çene hareketlerinin doğru yapılması ve fizyoterapi ile beraber bu durum önlenebilir. Çeneniz ses veriyorsa vücudunuz bir şey söylüyordur. Dinleyin.